Degaga paboroi matanna ibellisi terri kecuali sajidul istighfar, kata Nabi. Nasaba makkeda Nabitta, "E Puang, talengngi janci mattette ummakku untuk asalamakeng." Maka turunlah sajidul istighfar. Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "E Muhammad, podangngi atakku ummakmu. Iyako nabaca mui ciceng iya paddoangengnge, namate iyatu wennie, iya pajjamingngi manessa ko surugaku monro. Iyako essoi nabacai, namate iyatu esso, iya jamingngi ko surugaku monro." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ketemu kembali di dalam channel Haji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Masih seperti biasa, dalam mencari keberkahan dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I, M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video tersebut, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada beliau Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, rezeki yang lapang, dan semoga ilmu yang disampaikan oleh beliau bisa bermanfaat untuk kita semua. Fi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sambil menyaksikan video ini, sambil berselawat, agar apa yang kita dapatkan dari dalam video ini, insya Allah berkah untuk kita semua. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم مؤسسين جميعا. شيخ لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kami muliakan dan kami ta'zimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, Pak Imam, serta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus pelaksana kegiatan kita pada malam hari ini, ibu-ibu majelis taklim yang insyaallah semoga kesemuanya mendapatkan rahmat, maghfirah, dan juga senantiasa mendapatkan maunah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Mabbicara Ogi ka? Oh iya. Pertama, iya ko to mabbicara wettu, maka sitongenna Puang Allah Ta'ala engka memettotu aga-aga naistimewakan dibandingkangngi sibawa laingnge. Mulai manusia ada yang diistimewakan, nabi saja ada yang diistimewakan, malaikat ada diistimewakan. Bulan itu ada yang diistimewakan. Hari-hari tertentu juga engka naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Dalam 24 jam itu juga ada waktu yang diistimewakan oleh Allah. Ko to mabbicara wettu. Kemudian kalau kita berbicara tempat, juga ada tempat yang diistimewakan oleh Allah. Seperti Makkatul Mukarramah, Madinatul Munawwarah. Di Mekah itu juga ada waktu-waktu yang ada tempat-tempat istimewa. Di Madinah juga demikian. Jadi, bahkan masjid itu juga adalah tempat yang istimewa, Pak. Karena tempat ini tidak mungkin dibangun masjid seperti ini narekko dena sisambus sibawa Nabitta. Sebab saya pernah baca dalam satu risalah, makkeda iyaro Nabitta sebelum mate, sebelum beliau berpulang ke rahmatullah, itu berwasiat, "Kelak ketika aku wafat nanti, mandikan aku dengan air sumur Gars." Jadi itu Nabitta icemme tania air sumur Samsam, tapi air sumur Gars. Itu di Madinah. Nah, iyaro Nabitta ketika dimandikan, itu air mandinya tidak jatuh ke tanah, tapi justru itu berputar dan naik ke langit. Jadi air mandi Rasulullah itu tidak jatuh ke tanah. Nah, setelah Rasulullah wafat, hujan pertama turun itu, dari situ air mandi itu turun mengikuti air hujan. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun masjid dan musalla. Jadi, iyatu onrongnge ibangungengnge masigi sibawa musalla itu tidak sembarang. Di situ pernah menetes air mandi Rasulullah. Makanya masjid dan musalla itu terkoneksi langsung dengan Rasulullah. Makanya iyatu ampai masigi e, naliseri Puang Allah Ta'ala pammase ilalenna. Makanya ko to tama tu kita membaca Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Di situ pakai abwaaba. Banyak pintu. Makanya tempat itu ada yang diistimewakan. Nah, kita ini berada pada penghujung tahun. Bulan Muharram itu adalah bulan haram. Istilahnya bulan yang juga dimuliakan oleh Allah. Iya ko makkasiwiangngi okko ulengnge itu diistimewakan juga. Tapi sitongenna Nabitta narampei makkeda puasa satu hari di bulan Muharram itu setara dengan 30 hari di luarnya. Jadi sitongenna tu iya uleng Muharram e, uleng makanja yonroi mappuasa. Nasaba iya ko tulle mappuasa siesso, itu pada ko 30 essona mappuasa. Khusus bulan Muharram. Kemudian nanti ada 10 yang disebut hari Asyura. 10 Muharram itu menghapuskan dosa satu tahun yang lalu. Jadi, yako yappuasangngi matu 10-na Muharram, sitaung tu dosa nalegga, nasussu. Itu satu tahun yang lalu. Makanya, uleng Muharram, nomoro siddi bulan puasa. Istilahnya uleng yonroi mappuasa. Cuma, iyaro Nabitta, wettunna nappuasang uleng Muharram, di 10 Muharram itu Asyura, namo Yahudi mappuasa to. Kaum Bani Israel itu berpuasa. Jadi itu Yahudi nappuasa ti 10-na Muharram. Makanya Nabitta makkutanai, makkeda magi mappuasa ko 10-na Muharram. Makkedai, kami bersyukur karena Allah menyelamatkan Nabiullah Musa alaihissalam dari kejaran Fir'aun. Makkedai Nabitta, saya yang lebih berhak berpuasa. Iya lebih berhak mappuasang iya tu. Makanya sitongenna tu puasa Muharramnge biasa puasa wajib. Puasa 10 Muharram itu dulu puasa fardu, wajib. Cuma pas turun perintah puasa Ramadan, itu dirubah menjadi sunnah. Iya. Makanya makkedai Nabitta, saya pun akan puasakan itu. Cuma makkedai sahabat, de toga na to pada sibawa Yahudi, nasaba mappuasa tu, mappuasa tokki. Makkedai Nabitta, kalau begitu, nanti tahun depan kalau saya masih mendapati bulan Muharram, maka saya akan puasakan 2 hari. Wappuasati aserana, wappuasati 10-na. Dari sinilah sehingga kita disunnahkan ada dua pendapat. Makkeda isunnakangngi mappuasa 10 Muharram sekaligus 9 Muharram. Itu sebagai nazarnya Rasulullah, tinja'na Nabitta yang tidak sempat ditunaikan. Tapi makkedai to panrita, puasa di situ untuk membedakan dengan Yahudi. Makanya bisa 9 dan 10 atau 10 dan 11. Jadi makkiro. Jadi wedding puasang aserana sibawa 10-na, wedding to, atau kalau tidak 10 dan 11. Yang penting beda dengan orang Yahudi. Nah, iyanatu ampai engka makkeda yang penting apakah ambil 1 hari setelahnya. Jadi 10, 11. Atau kita ambil 9, 10. Engka tau panrita makkeda iya ko takko natuji esso Juma 10-na, ambil puasa hari Kamis sekaligus puasa sunnah Kamis. Niatkan toni puasa Muharram. Nah, makkiro. Jadi makanya kan tinggal idi mani matu. Ya kalau makkedaki meka mappuasangi aserana 10-na sibawa 11, idi mani bawang. Meki mappuasa mappammulai 1 lettu 10, idi mani bawang. Meki mappuasangi siuleng bujuru selama 1 Muharram sampai terakhir, idi mani bawang. Yang penting ya magala e mappuasa, appuasani. Tapi kalau tidak mampu puasa, de tulle mappuasangi, kan itu padilanya tadi, keutamaanna. Yasengnge padila, keutamaan. Istilahna manfaat yang terkandung di dalam puasa itu. Makkedai Nabitta, mappuasangi 10-na Muharram, itu nasussu dosae sitaungnge tana. 12 uleng dosa nalegga. Iya. Jadi ko mappuasaki okoro 10-na Muharram. Iya ko de tulle iyaro, de tulle mappuasa nasaba engka tu tau de metto nulle mappuasa. Biasa makkeda namu iya tu ramalang seddi mapeddi ulu tokki. Biasa begitu. So namu iya tu ramalang si panrasa-rasa tokki mana mesi tambai. Nah, karena mungkin tidak kuat puasa, maka saya anjurkan untuk banyak bersedekah. Utamanya, assidekkaki okkoro matu 10-na Muharram. Magai. Engka riwayat, al hadis au kama qal, walaupun ada nanti yang melemahkan hadis ini, ada mengatakan hadis dhaif, ada mengatakan hadis hasan, ada mengatakan hadis hasan li ghairi. Makkeda nigi-nigi mappanre okko 10-na Muharram, padai appalanna narekko napanrei sininna umma'na Nabitta, mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siapa yang memberi makan di 10 Muharram itu setara dengan pahala memberi makan kepada seluruh umat Rasulullah, mulai yang pertama sampai yang terakhir. Iyanatu ampai di 10 Muharram biasa mappeca tauwe. To? De napeca tauwe. Asian rupa. Tujuh macam ya. Pitung rupa ya. Biasa mappeca pitung rupa. Saya kasih tahu dasarnya. Itu bukan dari Nabi, Rasulullah. Dia tetap dari Nabi dan Rasul, tapi bukan dari Rasulullah. Iyaro wettunna nakenna tsunami lino, itu di masa Nabi Nuh. Tellengi lino. Ketika bumi ini tenggelam, itu Nabi Nuh itu diperintahkan oleh Allah untuk kasih naik kaumnya. Napenre umma'na. Sekaligus menaikkan tujuh macam makanan. Pitung rupa anre napenre, termasuk gandum, itu disuruh kasih naik. Selama tenggelam itu selama 40 hari. Nanti perahunya Nabi Nuh itu sandar, nasaba mettini wae, itu di 10 Muharram. Nah, wettunna sandar lopinna Nabi Nuh, kapalnya, kurangi anrena, na mega tau memmanre. Maka dia berdoa supaya makanan itu dicukupkan. Itu ada di kitab itu doanya. Iyanatu nabaca tauwe ko mappabbottingi biasa, namitau ko de nagenna anrena. Iya, nabaca iyatu, dena nanre tauwe tapi dena cappu. Genna. De bapak gurung iya. Iya. Ada itu yang dibaca. Itu yang Nabi Nuh berdoa. Kemudian turunlah perintah. Nah, paturu perintah Puang Allah Ta'ala, napodangi malaikat, maka napodangi Nabi Nuh, napasigaru iyatu anrena pitung rupa. Nappa nanasu, tapi suruh memperbanyak airnya. Suruh pegai waena. Iya kongka aga-aga inasu cedde mi isa'na namega waena mancaji becai. Kan di situ dasarnya. Magi na pitung rupa karena memang makanannya tujuh macam. Iyanatu dasar nakkada mappeca pitung rupa. Nasaba cedde memetto mani anrena iya ampai isuro pegai waena. Makanya perintah mappeca sebenarnya bukan. Perintah di situ perintah bersedekah makanan. Cuma iya ko mappecaki cedde modalana nawedding manre tauwe. Ah, makanya iya idi tau sogie aja takaciu-ciu mappeca. Itu appanre sukkuki untuk orang miskin yang kurang mampu, appecani cedde modalana naweddingi mappanre. Paham ya? Iya, de nisuro te mappeca, isuromi massidekka anre. Cuma iya ko mannasu manengi te, mega tau de namampu. Makanya tau kasiasia nangka kalukunna ciddi, golla dua batu, werre dua kaca, gennani lima tau de nacappu, iyanatu ampai makkeda supaya massidekkaki. Tetap mappeca supaya de nasiaga modalana. Nah. Mega to tu tau sogi maccio topa mappeca, pitung rupa topa. Iya, aja na, appanre sukkuni di tau sogi e. Gitu ya. Iya, orang yang mampu silakan memberi makan di situ. Nasaba pahalanya tadi itu setara dengan yalengngi, pada ko makkeda isidakkai maneng sininna umma'na Nabitta. Saking keistimewaannya. Nah, untuk bulan Muharram, ini saya tekankan. De namona iya manenna Nabie, engka maneng kaitanna sibawa Asyura. Hampir semua, Pak. Mulai Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Sulaiman, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Yunus. Itu semua ada kaitannya dengan Asyura. Makanya iyanatu ampai sitongenna, iya ko engka tau melo lette bola baru, ina makanja ladda ko kui 10-na Muharram. Iya ko engka tau melo pammulai jama-jamang, ina oko 10-na Muharram. Nasaba magai, esso asalamakeng memetto iyaro. Esso asalamakeng memetto, magi tegere. Nabi Adam, itarima toba'na, oko 10-na Muharram. Na 40 tau sujud, de nitarima toba'na, oko mani 10-na Muharram, napa itarima. Apa iya tu Nabi Adam, kesalahanna ciddi bawang. Dia memakan buah khuldi, iyaro mah kesalahanna nipassu pole suruga. Iyo pui idi makai kalasatta nami kita suruga. Itu Nabi Adam, Pak, ciddi mah kesalahanna, naipassu pole suruga. 40 tau sujud millau toba, nappa itarima. Na idi siaga dosata. Nappa ki melo tama suruga. Micawa Nabi Adam, mitaki, makkeda macigau tai. Ciddi mi iya kesalahanku ni addeparengnga massu e. Tapi memang mega dosata, tapi aga naseng Nabitta? Okko metti pammasena Puang Allah Ta'ala di monro. Iyanatu ampai iri maneng nabi-nabi maddiolo. Iya, iri, makkeda maja nangka umma alena tona monri, alena tona maponco umuru'na, alena tona macigau, alena tona pasalama. Ya makkiro. Itu saking besarnya rahmat Allah untuk kita. Jadi itu Nabi Adam aga napau? Okko sujudna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kairo nabaca to? Tapala moga? Tapala iyaro? Istighfarna Nabi Adam iya tu. Iya ko engka tau makkutana makkeda kega istighfarna Nabi Adam. Iyanaro tapodangi, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Tapala moto? Pekko cara bacai. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Jadi engka tu baca, engka paringerrang. Iya ko makkadaki Rabbana, tingerrangi Puang Allah Ta'ala. Zalamna, tingerrangi asa tasalatta. Anfusana, tilauni Puang Allah Ta'ala nadampengi. Wa illam taghfir lana, tapannessani okkoro, aga kesalahatta. Wa tarhamna, napatilauni namaseki, nalisari pammase. Lanakunanna minal khasirin. Di magampang mo tu bacana. Tapi kenroi tattumpu paringerrangnge ri wettu ribacana. Aga ipangolo ri wettu ibacana. Apa namo tu dakkoroe macca to baca Rabbana zalamna anfusana. Coba gare. Jadi itu yang ulama kita dari dulu tuh mengajarkan, ingerang atas salam. Itu cara bacanya tadi. Kega wettu na makanja ibaca. Kega wettu. Kang makkeda te sembarang. Iya, sembarang, boleh. Kapan saja ada waktu silahkan. Tapi engka wettu makanja ladde di saat Allah yang meminta kita. Engka wettu Puang Allah Ta'ala melo mitta, alena metto millauki. Kega wettu? Wabil azhari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro wettu makanja ladde. Kega? 15 menne melona tama subuh. Itu yang disebut dengan waktu sahara. Makanya ya ko manreki okkoro, makkedaki makan sahur. Karena makan di waktu sahara, makanya makkedaki makan sahur. Jadi itu ko to makan sahur, 10 menne melona subuh. Aja na tette 2, manre tengnga benni biasanya itu. Ya. Iya tona tu wettu makanja ladde yonroi istighfar. Iyanaro na ibaca nasaba Puang Allah Ta'ala namillauwi. Wabil azhari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara, hendaknya kalian para hamba-hambaku beristighfar. Iya ku Puang Allah Ta'ala millauwi pasti natarima. Iya mau ku idi pangoloi belum tentu. Makanya sappa ikega wettu na Puang Allah Ta'ala millauki. Dan Allah pasti menunggu di situ. Makanya sebelum masuk waktu subuh, tabaca niyaro, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Akkasiaga, idi mani bawang. Meki baca katellu, makanja sa. Tau tulle paggenna kapitu, makanja pa. Tulle baca ka-40, lebbi pakanjana. Tulle baca 100, makanja pa. Pede mega, pede makanja, iya, Pak, iya ko ciddimi. De namaladde iya dennuang, makkeda namo ciddimi ko itarimai, cocok ni, tapi iya ko ciddi na de nitarima. Rugiki, yo poko 100, ya aga mana toko 100, na de ga lolos cicemmo. Nga makkiro. Bettuanganna ko to maddempa pao, na cicami addempara, na de nakenna sabara dio, poko ka 100, rempa idi mani bawang. Ka makkiro. Makanya ketika kita memohon sampai 100 kali, aga mana na de nitarima. Ya, makkiro. Apalagi ku ipangolo niati lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi baca ro. Makkeda, de apa ya wapala iya tu, Ustaz? Bukan tau de napala iyaro, istighfar na tapake. Kai nasuro mi toba to. Istighfar ni, aja nane iyaro, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ko de tapala, ya kan? Akkeda bani, "Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Iyanaro, makkeda namu iya tu de to apala, maka mau palampe. Akkeda bani, "Astaghfirullahal azim." Iyanaro, istighfar mati iyaro, "Astaghfirullahal azim." Makkeda mu iya tu mabekko to sedding, akkeda bani, "Astaghfirullah." Iyanaro, "Astaghfirullah, astaghfirullah." Iya mi ko de natapala iyaro mate bawani. Apa de na cocok ipolo, de na nawaddi to makkeda astaga, astaga, astaga. De na gangka mani astaghfirullah, de na gaga monrinna iyaro. Iya. Kecuali sikir mani makkeda mani Allah, Allah, taniana istighfar. Jadi itu penting ya. Jadi idi mani, kata apalah. Tapi engka istighfar makanja ladde, pangulunna, punggawana istighfar. Iyanatu nakkeda sayyidul istighfar. Pangulunna. Tapala menemiro to? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala ni? Hah? De tapala. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. De tapalai? Manrasa majelis taklim ko de napalai sayyidul istighfar. Tapala lalo iyaro, Bu. Degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri sininna nabie, sininna nabie. Degaga paddoangeng, sininna nabie ipanorang maneng paddoangeng lao ri Puang Allah Ta'ala, nabitta ipanorang paddoangeng dari semua doa yang diturunkan. Ayat kursi turun, suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, de nengka naterri ibellisi, kecuali sayyidul istighfar, nappai ibellisi terri sampai matanya bengkak, kata Nabi. Degaga paboroi matanna ibellisi terri kecuali sayyidul istighfar, kata Nabi. Saking massesse kalena. Nasaba magai, Nabitta meto janciki, dan itu janji dari Allah. Nasaba makkeda Nabitta, "E Puang, talengngi janci mattette ummakku untuk asalamakeng." Aga nasa Puang Allah Ta'ala, maka turunlah sayyidul istighfar. Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "E Muhammad, podangngi atakku ummakmu. Iyako nabacamui ciceng iya paddoangengnge, ko wenniwi, namate iyatu wenni, iya pajjamingngi manessa ko surugaku monro. Iyako essoi nabacai, namate iyatu esso, iya jamingngi ko surugaku monro." Na dua mi onroi mate, Pak. Ko de to mate wenni, to mate esso. Artinya, ko meki lolongeng jaminan, tabaca itu hadis Bukhari Muslim, Pak. Tapala iya. Nanti kalau pulang ke rumah, buka HP, tinggal diketik Sayyidul Istighfar, itu akan naik. Dena malampe, Pak. Ponco. Iya mitu na malampe, ko deni apala. Iya. Ponco mi. Itu sama panjangnya dengan kalau surah Binas kayaknya. Iya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ponco. Oh ya, apa lagi? Tapala, Ibu, ah? Tellungesso mitu tattongeng-tongengi, maga na de tapala. Iya tabaca akka 50. Tabaca tite matteru, tabaca ka 50, nappa tatutu matatta, tabaca ka 50, nappa sitabukka, tabaca siakka si 50, nappa tataro. Matu pi bangsa sija 2 jam rewaki pema baca ka 40. Insya Allah tapala niatu. Iya mi ko katellu itapala tabaca nappa makkedaki caje tama, cami mattama ko katellu mi. Iya, kecuali orang memang diringankan anunya, ya sudah. Tapi tabaca ero. Cukup kita amalkan, insya Allah. Ciceng ibaca ko mangaribi, ciceng ibaca ko subuh, najamingi Puang Allah Ta'ala. Nabitta metti podangi ummakmu Muhammad, iya ko nabaca mui ciceng namate to essoe, ko nabaca ko essoe, iya pajamingi, ko surugaku monro. Langsung itu. Iyanatu naterri bellisi sampai matanya bengkak. Makkeda makko mani bateku makkareso, sarekkoammengngi umma'na Nabi Muhammad wedding tama ranaka. Tapi kenapa Allah menurunkan satu doa yang Allah langsung menjamin, bukan Nabi? Coba. Itu barakka'na itu Sayyidul Istighfar. Makanya engka tu tau panrita makkeda, iya banna tu juru salama e mupake, na iyana tu namassu. Juru salama, iya tu Sayyidul Istighfar itu. Iya, demi nakkeda Nabitta langsung tama suruga. Makkedami ijaming ise suruga. Iya ko mega kesalahan tametta ibalende. Aja takkeda wangka na lala jalan pintas, de nakkeda langsung tama. Makanya ada kalimat pada halal jannah, ada udkhul jannah, ada itu. De na langsung tama, iya tau langsung e tama, Pak, de na siaga. De na siaga tu. Sama umatnya Nabitta itu 70.000 umatna tu Nabitta, de ni hisab. Ada 70.000 umatnya Rasulullah itu tidak dihisab. Iya. De metto diperiksa. Langsung tama iyaro. Nah, yang langsung tama itu mati syahid. Nah, iya sange mati syahid, Pak, engka makkeda pitung rupa. Nomor siddi, meninggal dalam perjuangkan agama, itu seperti di Palestina. Yang kedua, meninggal karena melahirkan. Iya. Makkunrai mi ya, Pak, de na mungkin aroane. Iya, iya, nakapa nalallu bencong, iya, natuli melo mancaji makkunrai. Itu. Yang ketiga, meninggal karena tenggelam atau mate labu. Kemudian meninggal karena tertimpa reruntuhan bangunan. Makanya sebenarnya tsunami itu, semua umat Rasulullah yang terkena tsunami itu mati syahid itu. Itu meninggal tenggelam. Kemudian meninggal karena mempertahankan hak. Nenreki panga bolata, kemudian kita mempertahankan, kemudian nawunuki, maka itu mati syahid. Meninggal dalam keadaan ada wudu, itu juga mati syahid. Terima kasih yang telah menyaksikan video ini sampai saat ini. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melipatgandakan kebaikan teman-teman semua. Like dan bagikan video ini, silahkan dibagikan. Semoga kebaikan kita terhitung amal jariah karena telah membagikan ilmu-ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Kemudian meninggal dalam keadaan menuntut ilmu. "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji," kata Nabi. Jadi nigi-nigi to salai bolana lo mattuntu paddisseng. Pada ko makkoe, loki mappengajian. Natakko naleppoki oto matu ko rewaki tamate ko laleng, itu mati syahid. Majami ko yillaui. Iya, itu mati syahid. Kega talebbireng itanai manrasa-rasa maddatu taung itanai daripada langsung tama. Makanya sebenarnya banyak orang itu mengejar mati syahid. Makanya Khalifah Umar itu ketika pulang dari perang, Abu Bakar juga demikian. Iya na de namate, terri ko rewai. Weh, magi kasi aga dosaku na de umate. Iya upui di ko to melo mammusu nappi pake akkabbang. Mitau, mitau mate. Iya sahabat e de metto terrimi makkeda aga je dosaku na de umate. Tu saking maunya meninggal dalam keadaan perang. Pada mau ke matangangi massempajang kan engka jenne to. Orang yang dalam keadaan ada wudu, makanya ko engka tau ipamada tajenneki. Supaya dia bisa meninggal dalam keadaan ada wudu. Itu pakkuraga maneng itu, Pak. Itu ampai kalau ka maccarama wa motoro, de nengko matengnga, mabbalaka. Iya. Yakin. Na biasa kan napoda gurutta, makkeda ko larian nami pulona motoro mubuang mapeddi ko tu. Iyo poko lari sirati, de mapeddi, apa mate no. Jadi, gurutta itu makkeda bala sisakko. Itu. Jadi kadangkala kan kita tawakal itu. Nah, jadi ini penting saya sampaikan. Makanya, sininna Nabi, Pak, itu kaitannya semua dengan Asyura. Nabi Adam ona kan diterima tobatnya di 10 Muharram. Kemudian Nabi Ibrahim itu keluar dari pembakaran api itu di 10 Muharram. Kade nanre api Nabi Ibrahim. Tapi tania olina Nabi Ibrahim massa tania, apa namo iyaro wajujue napake de to nanre api. Nasiaga essona ko api, 40 essona, 40 wenninna. De nanre api. Tania Nabi Ibrahim massa olina, apie lai pacakkeki. Iga makiro? Kan sipa'na mi apie mattunu. Tapi napateddengi Puang Allah Ta'ala, pa napodangi apie, makkeda cakke ko, iya cakke mappasalamae. Kulna ya naru kuni bardan wa salaman. Kene makkeda bang Puang Allah Ta'ala bardan ala Ibrahim. Tettai mate Nabi Ibrahim, pa mate macekkei. Pa namo tokko esa e tu ko 40 essona, 40 wenninna mate toi. Na iyaro api isuro macakke, makanya makkeda Puang Allah Ta'ala bardan wa salaman, cakke mappassalamae. De na marigaga. Jaji tania tu Nabi Ibrahim massa olina. Apie memetto macakke. Aga nabaca Nabi Ibrahim wettunna addempereng? Kega mapalai? Hah? Hasbiyallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Iyanatu nabaca Nabi Ibrahim nappi addempereng. Iyanatu nabaca nakkeda Puang Allah Ta'ala, "We, atakku iya pe narennuang mewaiwi." Napodanni api, akkeda cakke kopi. Iyanatu nakkeda to panrita, ko meko makkenre, iyatu mubaca. Iya ko buakko mapeca, iyatu tanae monri teppa. Tapi aja mo takkenre nappa tabuang aleta. Poloki tu. Itu. Nasaba magai sininna iyaro yonroi takkenna, iyanaro napusuro Puang Allah Ta'ala mappassalama. Iyatu Nabi Ibrahim kan api mattunu to, ya dempereng iyatu nabaca, podangi api, kale Puang Allah Ta'ala podangi api, cakke ko. Iyatu de na mapella. Iya. Kasipa'na mi api mattunu. Iya ko nalaggai Puang Allah Ta'ala. Makana Nabi Ismail wettunna igere, kan nagere to. Kedua itu, nagere, de nanrei. Nalai iyaro pisoe, nabbettangi ko batue, pue dua batue, maga natarra nakira-kira ro. Batu lai wetta na pue dua, apa nasengi makunru, naggererangi pema, de nanrei. Nasaba sipa'na mi pisoe makkira, tapi naleggai Puang Allah Ta'ala, tania olina Nabi Ismail massa. Sipa'na metto pisoe ilegga. Iya. Iyatu napake tau panritae riolo, nayakini maneng iyatu. Okko anrewe makkeda, iya je tu anrewe, iya mato mancaji racu, iya mato pabbura. Iya ko muniakangngi malai pabbura, manci pabbura. Iya makkiro. Pole okko miko, pangolo ni okko Puang Allah Ta'ala, bacangi salawa. De nancaji lasa, manci pabbura. Kan makkiro. Pak maega tau iya naruntu sapi nasawai kolesterol. Ai takanang. Nappai moloi bembe tappa mattiling. Sai pabela-belaiwi, namo baunna seddi nasa matana tau dicakkokku. Degaga. De, bacangi salawa. Niakangi malai pabbura, manci pabbura. Aja mona talliwa bate temmanre. Apa iya ko talliwa, salah memang. Peraturanna memang agama ya sepertiga. Sepertiga makanan, sepertiga untuk minum, sepertiga bernapas. Aja na bocco pa nappa to minum. De na malempu lakka na to lillejang mani makko. Suro lao massempajang na sala yolo matu pakalele aku sedding. Naiko bale na mato timpu iya alena. Degere. Jadi kadang kala kan begitu. Jadi usahakan itu aja kuncinya agama, Pak. Iya namaliwasa patae nanre. Na de na messo na pajai manre, na de na lasai anre. Iyami ko messo mopi nanre si, penno pi nappa paja, malasa memangngi. Iya. Oto passangkingnge lagi ko silallu-lallungngi menre dara mewa kaddakang apalagi ko tau. Manessa na masina ro. Ya, makkiro. Iyanaro batala dasar, pabarre makko to, iyana mausu ladde no. Napennoi laleng de panassu natama si mate laleng. Namo masinata makko tutu. Makanya Nabi sunnahkan mengunyah makanan 40 kali nappa yemma. Iya ko to makke makka 40 iki mai nappa yemma. Iyo puidi, au. Dega. Naoporo lo kiri, naoporo lo kanan, makka pejjang laba ni. Ya kan begitu. Sunnahnya itu kan mengunyah itu 40 kali. Sambil berzikir itu. Tapi emetto biasa ucoba, Pak. Iya ko gaga ke mai 40, de naga yemma, laba bawang ni tama. Iya, memang dari itu sunnahnya. Makanya itu, supaya lambung tidak tersiksa. Kemudian, Nabi Ibrahim iya. Engka mopa Nabi Yunus. Iya nemma e bale. Iyaro Nabi Yunus masala-sala memang toi. Nasaba maddakwai napaccoddokeng. Pa iyaro umma'na Nabi Yunus, wega pabbicaranna. Iya ku icara mai, ina ega papaunna. Iya, nengka tau icara mai nasa, namunya missa tu iya tu. Umma'na Nabi Yunus iya tu. Iya, nengka tau icara mai na mega cincolana. Kata lo masigi, nasala iya lo bokko. Muliwakkai suruga. Umma'na mana Nabi Yunus iya tu. Iya, iyanaro Nabi Yunus maddakwai na makko mani batena cara mai na mega topa bicaranna umma'na. Makkeda Nabi Yunus, engka je tu nangka naicalla ko Puang Allah Ta'ala. Maga naseng? Naseng kegani. Iyanatu nillau do. Nlodongi Nabi Yunus. Apa dena na memang kalinga baca. Natajengi Nabi Yunus, sina dena menno paccallangnge, iyanatu namasiri. Asawe, napakasiri ka Puang Allah Ta'ala, ye. Ma dena menno, nasa iya kongkai paccallangnge, pa tetta je icalla matu umma'ku, meka madde, supaya dena kenna ka paccallang, dia tidak tawakal. Nasalai umma'na. Mallala lokko wiring tasi'e, na menre ko lopie, sisenna to menre lopie lolo. Depa nattengnga, naleppang, cina cia lolo lopie, engka nasanrono koro makkeda engka tau madosa ladde ku yase. Nah, sepekkoni cara missengngi, naseng magampang, oki maneng asenna nappa yundi. Nigi-nigi buang asenna iyanatu, isuro luppa no. Jadi, naundini asenna namana Nabi Yunus, Yunus bin Matta menre. Makkedai kapitenna kapala, "Ai, de, tau kanja iyatu. De na mungkin iyatu tau jatu. Na tau maka kanja iyatu, gocap memangi. Salah gocap itu." Ipatama si asenna ni gocap, ina iya mo menre. Asenna sinno. Makkedai kapiten kapala, "Aja de ko gocap, elengi tau laingnge. Salah gocap ku iko." Lessi tau laingnge na gocang ina, asenna muanno, de na nisuro luppa na luppa, nasaiya memang je. Luppa ninno, iyanatu nomangi bale. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, anrei Nabi Yunus, makkedami lao momang. Jaji de ni to, la yemme'mi. Nemme'mi bale sampai tujuh lapis itu. Okkoni lalenna wettanna balewe, mapettatoni, mapettatoni pappeneddinna magatoni, iyanaro nabacai, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Nangakuini alena, "La ilaha illa anta," degaga Puang sangadinna idi Puang. "Subhanaka," maha suci engkau ya Allah, "inni kuntu minaz zalimin." Iya, memang toje kau bawang heleku. Iya, salah Puang, nangakui alena. Ah, dari situ makkeda 40 ti essona 40 wenninna, Iya menani bawa lokko wiring tasi'e, 10-na tomani Muharram. Iyanatu ampai makkeda taina iya 10-na Muharram, esso asalamakeng memang toha. Iya ko meki massalama-salama aga-aga, okko niro. Kendarata meki manre sukkuru, okko niro manre sukkuru, 10-na Muharram. Pai makkedaka lette bola baru ki makanja. Makkeda wae pura puni lette bola baru, Ustaz. Puyonroini bola mettani, sukura bawanni. Melo kamaki botting paru aga idi meni bawang. 10-na Muharram. Itu hari yang paling bagus sebenarnya. Istilahna makessing yonroi untuk, karena itu untuk berdoa, makkasiwi, makanja ladde. Kemudian, ini kan malam 1 Muharram ya. Tamani siddi Muharram aja ya. Sesuai ketetapan hasil ru'yat. Iya wenniewe ko sempaki, okiki bismillah, akka 113. Basmalah. Yoki arai bismillah ka 113. Nappa di dalam kitab Hikayat itu, iyoki tapi aja tapassaui mimna. Bismi, palibui mimna aja naggoro. Allahu, ya rohana aja to naggoro. Istilahnya aja ga sebbona. Jadi ditutup. Rahmani mimnya, kemudian Rahim mim terakhir. Jadi pallibu maneng iyaro aja ga massau. Biasa tu kan kemoki mim dena tatutu. Tatutu iyaro. Oki akka 113. Mappammula iya wenniewe lettu baja mangaribi wettunna. Iya ko tulle selesaikan iya wennie makanja. Iya ko de tasempa, wedding mopa isambung ku baja ku pura subuh. Tapi akka 113. Dalam keadaan ada wudu, ya aja tak bicara-cara. Aja ta manontong, manontong na tulioki to. De, tulis dalam keadaan bagus kalau kita sholat sunnah hajat, nappa yoki bismillah ke 113. Iyanaro bismillah, ileppi matu ko pura yoki ko kertasae, itu bisa disimpan di rumah. Iyanaro nala te azimat. Iya. Iya, ku boleh taro. Biasa engka tau tempele itu ku yase'na pintunna. Supaya de nanre api itu boleh de to natamai panga. Itu barakahnya itu di 1 Muharram itu. Kalau bisa juga ini malam baca Yasin tiga kali. Tadi kan doanya toh, sudah asar baca doa akhir tahun, pas selesai sholat maghrib tadi baca doa awal tahun. Itu masing-masing diulang tiga kali. Matu ko wenni, ko motoki massempajang tahajud, makanja ko tabaca Yasin nakatellu. Iya. Kalau mampu. Ya ko de tullei. Cukup zikir, banyak bertaubat. Iya. Ko tolle mappuasangi ko baje, tapuasangi. Ya ko de tulle kopi matu 10-na. Ngamakkiro. Kemudian, aga pi biasa napigau te ko 10-na Muharram. Lao mabbalanca di. Melli passero. Ha? Engka ga melli passero biasa ko 10-na Muharram? Engka di? Elliki aga-aga koro 10-na Muharram de namarigaga. Tapi niatnya itu tafaul untuk berkahnya. Berkah. Walaupun saya pernah dapat penjelasan ulama dan pernah saya dapat buku kecil, tapi ini tidak bisa saya pertanggungjawabkan bahwa ini bukan hadis, ini qaulun ulama. Makanya itu tomatoatta riolo aga nelli pattapi, passero, passering, saji, itu nelli kan? Bakoro. Magi nelli passering, itu passering de napakei. De metto napakei. Nagattung mitu ko seddena pintue. Iko nelli iyatu nakkibuarengngi onrong paggattung, nagattung ko seddena pintue. Mepi matinro nappa nabali. Nalegga itu passeringnge nappa napasanre okko pintue, napangolo yase i gemme'na. Iya ko engka panga melo menre ko tu bolae, nappa napujja addetta peseddini teko tu. Tu ko pangolo yase tu. Namo nasalai bolae tauwe, nisseng to ko mangkadang kata ko bolae. Sikontak itu. Yang kedua, iyatu passero'e, de to tu napake. Nagattumi to ko tu seddena bempana. Mepi matinro ko wenni, nalagai passampona bempana, napatame tu passero ko tu laleng bempae, nappa natutu. Edena kennai santet tauwe ko iyatu napake. Tapi itu tadi, passero yelli di 10 Muharram. Kongka kiriman-kiriman ilmu hitam itu, de to tu nanre paremma tauwe, namo maga jagona te mabbaca paremma, de nanre paremma itu tauwe ko. Natari passero ko tilaleng. Kemudian iyatu pattapie sibawa sajie, iya kongka anak-anak nasubbu jing. Katu biasa makkedaki nasubbu kalimpau. Iyatu yala ni tette, ni baca sholawat sibawa ayat kursi, nappa takbir, engka to tau bang, napubba tu jing. Itu makanya yang dia beli itu, ya tu metto tu nasuroangang, pattapi, passero, passerring, sibawa saji. Ya tu napake natettekeng. Dia metto napake. Engka wettunna napake. Itu ilmunya orang dulu. Tapi ini bukan masuk dalam hadis, ndak, itu cuma diamalkan. Amalia ulama dulu kan begitu. Bisa kada ni kepodangi? Iya, banyak hal itu saya biasa, oh, kok dia bisa tahu? Berarti mereka itu punya ilmu di atas rata-rata. Iyatu tau panrita riolo, Pak Wali. Makanya tembus maneng tu, si tembus-tembus maneng. Magi natteangi massika gigi okko lalo WC we. Apalagi ko koki pintunna WC, pattakkalupa tau iyatu. Nampara tu tena rekongka tau baca batu kiburu. Biasa ko loki kiburu itu nengka asang ibaca. Nampara tu, aja bacai. Saya sering dulu jangan baca itu. Magai. Ternyata ada di kitabnya Imam Sarnuji. Iya ko nengka tau magala baca itu asang-asang okko kiburu e, itu palupa. Battakkalupa tu. Iya. Jadi ndak boleh tu. Maka apa tu kata nasa, oh, Haji anu, oh, ya anu, oh, Haji anu, oh, na macam mana itu. Iya. Itu palupa itu. Pada mi itu ko narekko engka tau massika gigi ko tu pintunna WC, itu juga untuk palupa itu. Jadi banyak makanya de to nakkeda de haram tidak. Tapi makkeda mingka tu pengaruhna. Makanya itu nakkeda pamali. Nakkeda pemmali, yasengnge pemmali, de mu madosa ko mupigau'i, tapi engka jana tu lokko riko. Hanya tu nakkeda pemmali massariko wenni, karena memang malaikat rahmat itu akan keluar. Kemudian de nawedding to pake pakeang sope. Ndak boleh itu. Itu de nulle madeceng itu te itu pakeannya pakeang sope. Makanya Nabi sendiri itu menjahit pakaiannya ketika ada berlubang. Nah, iya makkokko anak-anak tadi sulara sope napake. Apa sope memang toni elli? Padahal itu ndak boleh itu. Engka anak tuli passulara sope, matengnga mabbaine itu. Pada mui ko ki yase'na onrong manre, yase'na onrong tinro makan. Biasa sambil baring itu kemudian makan, itu tertutup auranya itu. Biasa engka tau pauanu ya komet nita tau sorosi. Itu karena itu, tertutup rezekinya itu. Itu makan di tempat tidur. Batal itu, Pak. Itu menolak rezeki sampai 40 hari. Makanya orang tua dulu itu kan melarang itu. Dan itu di ilmu hikmah, bukan hadis. De natamo ko pikkie. Makkeda madosa tidak, cuma dampaknya begitu. Kan makkomi tu, Pak. Jadi sebenarnya dalam agama itu ada masuk ilmu hikmah, ada ilmu fikih, ada ilmu tasawuf, ada ilmu tafsir. Memang terbagi-bagi. Ya, kalau orang belajar fikih, ya hukum. Kalau belajar tasawuf, ya akhlak. Kalau belajar hikmah, berarti kaidah. Sebenarnya begini, banyak kan anunya itu. Jadi, riasengnge hikmah, Pak, ilmu yang lahir dari ilmu. Jadi, engka aga-aga, deni jama, itu turunannya nanti. Seperti kenapa kita tidak boleh melangkahi makanan. Kan begitu? Engka nanre ko, engka beppa ko, atau engka bale, engka manu ko. Kadang kita kan mengambil yang jauh. Itu kan ndak boleh. De nawedding itu melangkahi makanan begini. Kagak tau manre tu padas ke patoro limanna. Itu ndak boleh itu. De namadosa ko tajamai. Tapi enangka tau melangkahi makanan, ya na de nurusu i dalle na de napole. Tapi iya ko engka tau okkoe mi yolona nala, tauwe memang to pattujuangi dalle itu. Iya ko engka gaga tata tuli ngerang. Makkotia kuncinna. Kajian Nabi itu sunahkan kita mengambil yang di depan itu. Iyanaro riaseng hikmah. Makkada aga gunana, magi na de nawedding makkoro, nasaba makkie. Itulah yang disebut ilmu hikmah. Dan itu jarang ditahu, Pak. Orang sekelas saya itu ndak tahu, kecuali ulama yang menginformasikan. Orang-orang tua dulu itu kan membicarakan itu, tapi kadang saya itu tidak, kalau dari orang tua kadang tidak ini. Saya harus cari dari mana di sumbernya. Makanya ada di beberapa kitab seperti Ta'lim Muta'allim Imam Zarnuji itu ada. Jadi engka memang tau, Pak, Bu. Makanya de nasala iya tu narampe tomatoatta riolo. Aja mallulukeng wajuju mupakewe, aja muasserri ko wenniwi. Itu ada semua itu. Itu ndak boleh memang. Iya. Jadi ini penting saya sampaikan supaya tapai kada, oh, itu manfaatnya. Nah, kemudian iya ko 10-na Muharram makkadaka ona iki meki mabbalanca idi mani bawang. Kemudian disunnahkan untuk laki-laki menambah uang belanja istri. Iya, disunnahkan. Iya ko biasa taleddi ta 100 mi sebbu, paggenna ni 300 sebbu. Itu disunnahkan. Anak-anak kita itu dikasih sedekah. Kalau bisa mulai 1 Muharram dimudahkan sedekah. Iya ko biasa talengi ta 5 sebbu, kasih 10.000. Supaya Allah mudahkan rezeki kita selama 1 tahun ke depan. Itu tu barakatna. Tapi aja tosi tapassai lakkaitta ko dega dina. Tuli kaddi kada, "He, ustaz e makkada tambai." Aga la yalengi ko degaga. Iya. Cuma bagi yang ada, mudahkan belanjanya istri. Insya Allah. Iya. Itu dimudahkan rezekinya. Jadi memang tu itu sitonganna. Kemudian di 1 Muharram itu bagusnya itu kita bikinkan susu putih untuk anak-anak kita, kemudian dikasih minum. Bikinkan susu putih. Itu Syekh Saib Al-Maliki itu di Mekah. Tuh setiap santrinya itu dia kasih itu. Jadi anak-anak kita itu dikasih. Kasih susu putih. Dia minum kalau mulai 1 Muharram itu sampai 10 kalau bisa. Iya, setiap. Kalau dia puasa ya, nanti berbuka. Itu. Jadi barakatnya itu sebagai tafaul, sennuang maneng itu. Itu menjadi doa. Nasaba itu ko agamata memang banyak tafaul. Saya itu ketika melihat beberapa hadis memang ada beberapa tafaul, Pak. Tapi mega tau tolak itu tafaul. Nasaba biasa makkada mappaddua tauwe, ko mattafauli. Sama angka 7 to. 77 itu kan angka. Angka 7. Kenapa 7? Kan semua tawaf tujuh, sa'i tujuh, langit tujuh lapis, tanah tujuh susun. Dalam satu pekan itu kan 7 hari. Anak 7 bulan kandungan itu syukuran, 7 hari kelahiran diakikah. Kalau tidak sempat tambah 7 hari. Kalau tidak sempat lagi tambah 7 hari. Nanti 7 tahun itu suruh sholat. Itu semua kelipatan tujuh. Suratul Fatihah itu tujuh ayat yang berulang. Itu ada rahasia di situ, Pak. Yang orang tidak tahu. Makanya orang tua kita dulu kan ada. Ko engka dina engka tu angkana 77. Engka tu biasa di 77 nomorona. Tappa makkada wa indo dina iye. Nasa de nacappu diku selama yang kadi cocok ni. Kan de mubalancai. Tapi kalau saya angka 7 itu memang angka pilihan Allah. Orang sholat itu juga tujuh anggota sujud. Dua tangan, dua lutut, dua kaki, satu kepala, itu juga tujuh. Kelipatan kehidupan itu juga tujuh. 7 tahun kelahiran suruh sholat. Kalau 10 tahun tidak sholat, pukul. Karena dia menghadapi 17 tahun, 7 tahun kedua, itu 14 tahun. Orang masuk SD itu di umur 7 tahun. 7 tahun berikutnya itu masuk SMP. Kemudian nanti ditambah 7 tahun, berarti 21 tahun, itu masuk SMA, perguruan tinggi. Dan orang yang 21 tahun umurnya suruh menikah sampai 28. Kalau dia tidak menikah di umur 28, maka dia tidak mau menikah lagi itu dulu. Istirahat ka, iya ko rampengeng beneng, de najampangi. Di umur 38 itu sampai Umur 40 nanti. Nanti masuk 38, 39, 40. Nanti di situ mau menikah kembali. Jadi ya ko engka tau okko 21 sampai 28 tidak menikah, nanti lompat itu. 29 sampai 35 itu tidak mau menikah di situ. Nanti mau menikah lagi ketika menjelang 40 tahun. Makanya itu ko nadapi 40 taung nappa melo. Makanya namo tau pura botting okko tu mega tau me botting pemeng. Maka dia te puber kedua tidak, itu kelipatan tujuh yang keempat. Itu tujuh tujuh tuh. Kemudian 40, 41 berubah lagi tuh. Nanti tambah tujuh. Kalau di situ kena penyakit, tubuhnya drop, berarti makanya tau panrita, tajangi alemu 7 tahun berikutnya. Tapi kalau dia tidak drop di situ, itu masih bisa. Dan di situ dikatakan ulama, ini ulama hikmah ya, tapi tidak bisa dijadikan patokan. Bahwa iya ko engka tau dena berhasil yawana 40, iya ko 40 la yase na dena berhasil, suroni rewe lao kampung. Iya ko passompa na dena berhasil yase'na 40, suroni rewe. Karena orang berhasil itu lihat di bawah 40. Kalau dia tidak sukses di bawah 40, ya nadapi 40 na jalan-jalan, suroni rewe, makko metomi itu kehidupan. Jangan putus asa, tapi makkeda to panrita, iya ko makkareso ko, iya ko mammula ko me berhasil, rewe situ pemeng. Iya ko mammula si muba dalena, rewe si pemeng. Jadi makko memang tomeni itu perjalananna. Tapi ketika ada orang sukses di bawah 40, itu bisa menanjak terus. Jadi makanya orang Cina juga itu bisa pelajari itu, Pak. Ini kita tahu ya, makkeda, oh, yawana 40 sudah mulai ini, orang ini bisa berhasil. Dia target itu. Iyana 40 ni taung lebbi umuru e, na makkaliccua, makkareso, makkeda to panrita, makko tomani tu. Iya. Iya ko tello sompa rewe no. Itu. Jadi itu ada hitung-hitungannya, tapi saya tidak bahas, nanti madodo nyawa siki, makanya Muhammad makko to menanya apa deh. Tidak. Tetap rezeki itu kan ada dua, Pak. Ada rezeki yang ditentukan sejak lahir, itu tanpa usaha. Itu rezeki karena rezeki namanya rezeki yang ditakdirkan oleh Allah. Ada rezeki yang memang diambil dari usaha. Itu karena keadilan Allah. Jadi ya ko dalle'e nasaba de to makkareso nangka pole, pammasena Puang Allah Ta'ala, dalle pammase iya tu. Tapi narekko engka dalle yakkaresoi nangka pole, berarti itu rezeki karena keadilan Allah kepada hambanya. Ya, tania tu galakna te makkareso nasogi, tania. Tapi pintu rezeki itu ada delapan. Ada melalui silaturahmi, engka melalui pintu usaha, engka melalui pintu doa, ada melalui pintu sholat. Makkeda, menre ka pe dalle na teko massempajangi? Tidak. Caranya begini. Olengi contoh. Iya ko engka manu, ko engka manu, yolli melo ipanre ko elei. Yolli lo manre, ipassadiangengi nanre. Na de nalao. Dia tidak mendatangi panggilan. Wedding semmanre ko lai massappa, tapi marejjing mallolongeng. Namo mallolongeng de to namega. Marejji-rejji topi nappa napa makkarea lo sappa, makkarea, makkarea nappa naruntu. Tapi iya kene nolli wettunna yolli okko punnana, magampang nalolongeng iyaro anre, nasaba ipassadiangeng memang. Makko lebba tu tau massempajangnge. Iya ko nadapi wettu sempajang nalao massempajang, malomo tu nurusu dalle'na, pa naurusi agamana Puang Allah Ta'ala. Tapi iya na de nassempajang, mallolongeng satu tapi sipanrasa-rasa. Makkitu. Sama tadi dengan ayam, iya ko yolli nalao mala iyaro nanrewe, magampang nala nasaba ipassadiangeng memang. Tapi iya ko de nalao, wedding semmanre, tapi makkareso, lo sappa napasipulu maka rejji. Iyopu iyaro ko yolli nanre, messo, lo bamani sappa-sappa ko tu cedde, namo de nanana saba messoni. Iyanatu tau passempajangnge, maelari makkeda, de to je namaladda, makkomoro batena, makkareso de to napassalada, ina toli genna mato, nasaba napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Makkiro. Jadi itu kuncinya kalau dalam agama. Jadi itu sempajangnge, de na langsung napengaruhi dalle, tapi ada pengaruhnya ko rezeki. Makkiro. Jaji aja takkeda lona massempajang ke di rumah tu dalle maggalette pole de nakkoa. Gitu. Nasaba matu ko massempajang lengi na dega dalle pole, mesa tasalakka sempajangnge. Makkeda maga meni aja sempajakku na maji peda de na pole dalle. Ah, itu jadi masalah. Nah, jadi nawedding salahkan itu. Aja takkada massempajang ni te pole ni dalle, masalah itu. De, jadi rezeki itu bisa mengatur kemudahannya rezeki. Aga sana sempajangnge, tapi aja to sitalai dasar. Makkeda nigi-nigi de sempajang de niale dalle, de nakko. Justru mega passempajang de niale dalle, masempo dalle. To? Maega de nassempajang. Nasaba bukan kaitannya ke situ. Cuma iya ko de tassempajang, makkeda maga dallena. Sisalai. Iya ko rezeki keluarkan zakatnya. Iya ko sempajang kewajiban pribadi. Mutlak itu. Ya gilengi hisab namatu ya tu. Iyami ko massempajangngi, ka iyaro jolo iparessa sempajangnge to. Iya dalle e matu rezeki iparessa to. Iya kene weddingngi kasiasiki, Pak, kasiasi bawanni. Manyama de namega iparessa. Amakkiro. De namega iparessa, Pak, ko kasiasiki. Nappa niko kasiasi te nassumbang, matanre nilainna. 10 mi sebbu dita tassumbangangi 5000, na 50 tu persen dalle ta tabberengi. Iya ko engka tau sogi melo mabberengi dalle na 50 sebbu, 50 persen. Iya ko 100 juta dina, na 50 patu juta nassumbangan nappa pada. Tega de. Nama-namai kare. Iya ko tau kasiasi 10 mi sebbu dina, nassumbangangi 5000, siaga persen nabbereng? 50. Iya ko tau sogi 100 juta dina na 50 persen mena bere, siaga bere? 50 juta, mapeddi isi. Tau sogi suro massumbang 50 juta, mapeddi isi. Tapi ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina ni suro massumbang 5000, maringang, nasa namo bola maneng. Makanya kadangkala orang lebih dermawan di saat dia miskin dibanding ketika dia kaya. Makanya itu haddese'na pale yolo Nabitta, "Man lam yaskur qalilan," cedde jo napau. Iya ko de mulle syukuruki cedde e, maladde pa ko maegai. Nah, ena tu ampai de tu nengka na berubah sipa'na te gara-gara sogi repa, de na berubah. Aja takkeda we berubah ya anu sogi, de na berubah. Berubah ya anu engka jabatanna, de na berubah. Harta dengan rezeki, rezeki dengan jabatan itu tidak merubah sifat orang, hanya mempertegas identitasnya. De narubai sipa'e. Iya ko engka tau makkeda sombong to, iya anu sogi. Sitongenna wettu nakasiasi sombong to tu makalasi mimpai to lima rendah. Makko metto mitu sipa'na. Makkedaki, "We, engka mana jabatanna nappa sombong?" De, sombong memang iya tu. Iya mana namanessa sombong, engka mana jabatanna. Makko metti sipa'na iya tu. Makkedaki, "Magi anu sogi mani masekke?" De, wettunna kasiasi masekke to iya tu. Demi na matanrang. Nappami matanrang apa engka nagaganna. Iya, jadi harta dengan jabatan tidak merubah karakter seseorang, hanya mempertegas identitasnya. Iya ko meki mite aslinna tae, Pak. Okkoni tu irisseng. Iya ko yalengngi jabatan, nengka kesempatan, iya na magala korupsi, makko metti sipa'na iya tu. Iya. Aja na je to mabela, iya na ko engka acara makko anak bagi na, na bagi beppa kota tauwe, iya nalai dua. Ina makko metti itu tauwe. Namo mancaji bupati korupsi to. Aja na to mabela mala dasar. Makko mettiro sipa'na, demi ga kesempatan nampai depa napakkegunai. Jadi sebenarnya begitu, harta, jabatan itu bukan merubah karakter aja, takkada berubah ya nungka jabatan. De, makko metti itu sipa'na. Ini perlu kita ketahui, Pak. Jadi karakter itu memang dari awal terbentuk begitu. Sijanna lebih maceram. Iya. 1 jam lebih ini. Kemudian, makkedaka onna engka wettu-wettu istimewa, makanya saya kasih ki. Ini 24 jam, Pak, Bu. Iya ko meki mangaji, makanja ladde to mangaji, imonrinna subuh. Makanja ladde. Sibawa imonrinna assara, ko meki mangaji. Atau sesudah sholat isya. Tapi iya ko meki massempajang, makanja ladde iyatu sepertiga malam sibawa imonrinna mangaribi. Jadi iya ko puraki massempajang mangaribi, ko iya, dari pembacaan, aja tangaji jolo. Ko puraki massempajang mangaribi, aja tangaji. Assempajang ni okoro jolo. Purapi matu issa ko meki mangaji. Di situ ada sholat namanya sholat sunat awabin. Iyatu sempajangnge ko tu dua ada sholat sunnah mutlakah, 20 rakanna sempajang sunnah. Biasa ke jama ero. Biasa tajama 20 rakanna sempajang sunnah pallawangenna mangaribi isya. De benengka? Oh iya. Iya ko meki yakkibuara bolok ki lalenna suruga tajama iyaro namo ciceng. 20 rakaat sholat sunnah mutlak antara maghrib dengan isya. Iya ko de tullei, iyanaro ennengnge rakanna sempajang sunnah awwabin. Itu setara dengan sholat 12 tahun lamanya. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kedaki massempajang sunnah awwabin, taddua rakaci di beda selleng. Sebenarnya itu sempajang sunnah, Pak, lebih 300. Lebih 300 macam sholat sunat itu. Saya pernah baca itu, kumpulkan itu sholat sunat, lebih 300 macam. Engkana siaga biasa tajama. Iya. Engka tu sempajang sunnah memang. Termasuk sholat sunnah kafaratul baul, yaitu ijama ko meloki massempajang sunnah duha. Jadi sebelum masuk, pas masuk waktu duha, massempajang sunnah ki dua rakaat, dega pengupuna. Fatihah mi bawang napaki roko. Itu untuk menghapuskan dosa-dosa najis kecil. Supaya tidak terkena siksaan najis kecil. Itu kafaratul baul namanya. Ada juga sholat sunat itu di malam Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, tahwini sakratil mauti namanya. Jarato napake tadi. Sempajang sunnah supaya namudahkangi menghadapi sakratul maut. Nappa ipaleppa toki pole pacalla kuburu e. Kemudian siratal mustaqim itu dipendekkan. Sehingga dimudahkan melewati titian siratal mustaqim. Tapi wenni jumami bani jama, ya pura topi massempajang mangaribi. Massempajang sunnah ki dua rakaat, pas selesai sholat maghrib, itu namanya tahwini sakratil maut. Biasa mu jama? Deto? Pangupuna itu izazul. Akka 15 sirakang. Itu setiap hari Jumat. Supaya dimudahkan dalam sakratul maut. Itu hadis dari Ibnu Abbas itu. Itu hadis sahih, Pak. Iya. Mega mopa sempajang sunnah de ni jama di. Iya, banyak. Saya pernah kumpul itu ada 300. Cuma saya itu malas menulis, Pak, Bu. Terus terang. Makanya ko maccarama ka makko idi meni bawang. Engka tulle mala silakan. Satu-satu demi satu silakan ambil. Iya, komero. Karena saya malas menulis. Biasa napasang gurutta memang makkeda sebenarnya mestinya menulis. Saya tidak menulis. Jadi upasangi ya ceramah-ceramah seperti ini silakan ambil yang bisa kita ambil. Iyaro de patajami na tasempaki jami ya tajami. Magala massempajang sunna, sempajang sunna ki. Iya magala mangaji, ngaji ki. Kemudian itu kan waktu-waktu, sepertiga malam. Sitongenna tu ko to moto tengah benni makanja ladde to cemme jolo. Dio ki jam 2 itu mandi. Siram kepala, siram seluruh tubuh. Supaya aja nakennaki peddi ulu, terhindar dari sakit kepala. Kemudian yang kedua, ya ko engka tau de na mepa aja more-more, biasa kan engka tau more rakko. Suruh mandi tengah malam, rutinkan saja. Insya Allah tidak cukup 40 hari hilang itu batuknya. Iya. Nggak usah makan obat dulu, Pak. Itu kuncinya. Tapi mandi tengah malam, cuma ibolo ulue. Kenapa itu sunnah Nabi? Sekaligus orang yang sering mandi tengah malam itu awet muda. Iya. Ya, upi di tomatoa aja naka malolo matoa pulana ki matu. Soalnya orang tua itu penting kalau mandi tengah malam, itu supaya kuat tulang. Itu Rasulullah ajarkan itu. Iya. Jara kapa di tengah benni ki? Purapi cemme nappa massempajang tahajud. Salat sunnah tahajud. Iyaro sempajang tahajud minimal dua, bisa sampai delapan. Ya ko dua mitu le jama dua na. Tapi saya ingin kasih tahu, sesekali kita sholat, menikmati sholat, Pak. Aja ni lellu rakaatna. Tanikmati aleta roko ri olona Puang Allah Ta'ala, nikmati aleta sujud. Taroni mettaki sujud. Sampai Nabi itu kan sholat sampai bengkak kakinya itu. Sujud, tidak ditahu kapan dia bangkit. Makanya nikmati, nasaba nyamanna ko to massempajang sunna, de naparentaki tauwe. Iyami ko to mabbere jama, apa iya ko tokkoni mange mesti tokkongi. Jadi mestinya memang engka sempajang kita berdua-duaan dengan Allah, nikmati itu. Namo de na mega rakaat, naja ro talellu, ayo do siadu meraka, aja ne ro talellu jolo. Bagaimana kita menikmati sholat? Makanya ada ulama mengatakan, namo dua rakammi narekko namaseku Puang Allah Ta'ala, iyatu passalama. Jadi mestinya itu sholat sunnah engka metto, Makkeda na de apa na malampe baca wapala, pakoli-kolingi. Inna a'taina mubaca kasiratu malampe ni. Ih, itu. Iya, Nabi itu kan pernah mengulang-ulang itu. Jadi itu, Pak. Jadi nikmati sholat. Masa de naulle nikmati ro sujud ki rona Puang Allah Ta'ala, mengadu memang di hadapan Allah. Baca itu subhana rabbiyal a'la. Jangan tiga kali, bisa sampai 50 kali. Karena itu zikir yang dibaca di saat sujud. Pangolo iyaro pakaraji Puang Allah Ta'ala. Ulang-ulang baca itu. Dena marigaga mettaki. Makanya kan ada namanya sholat sunat tasbih toh. Sempajang sunat tasbih. Itu kan sholat sunat menghapuskan tiga dosa besar. Kita usahakan, Pak. Mestinya kita menikmati sholat. Apa iya ko to mabbere jama, de nulle nikmati tonga tu ko. Apa makala simange? Apa de to na cocok imange matengnga? Apa Nabitta to de napalaba imange matengnga? Apa de tu gaga tau malessi sempajanna protes ko Nabitta, tau matengnga mi sempajanna. De nakkeda Nabitta mana malessi sempajang, makkedami Nabitta mama matengnga. Itu ko to mabbere jama, de nawedding to matengnga ladde, tu ko to makkeda de nawedding malampe ladde bacana, Pak, mega maddupa-dupa te ko tu ko tau maseka jambang, engka tau mapeddi wettang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka melo masinga, engka maka ega. Makanya engka tau matoko tu dulle tattonge metta, yo buko massempajang sunna kita culeni aleta, namo sitengnga ja de to namarigaga. Makanya nikmati berdua-duaan dengan Allah, apalagi di tengah malam. Okkoni ro mangolo kongka sussata ketika membaca iyyaka na'budu. Idi mi Puang usompa. Pangolo ni aga sussata, nappa makkeda iyyaka nasta'in. Tapangoloi, Pak. Makanya Allah mengatakan, "Labbaika ya abdi, labbaika ya abdi." Puang Allah Ta'ala tu makkeda. Jadi makanya itu ayat tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Awe. Mapa siterru-terru itu ya? Maga ko berdialog siba Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujiang kemaneng upangolo lokko ridi Puang. Saba idi mappunnai sininna alang. Arrahmanirrahim, idi Puang maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunnai esso kiamat. Aja tasessaka Puang. Iyyaka na'budu, idi Puang usompahe. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Labbaika ya abdi." Aga je illauno he. Mappangoloni okoro. Hadapkan itu. Aja ni baca, "Iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in." Makkeda malaikat, "We, aga mana tu?" Iya, nasipa bicara kitu illauni. Aja na pura, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum." Kenapa millau lo adalah millau do? Makkeda malaikat, "We, terlambat ko. Onna nasipa bicara ko made millau. Pura mano napa ko mangillau? Wettummu siolo illau ko, aja na pura po siolo napa millau." Makanya di dalam sholat itu minta. Ndak usah dilafazkan, memohon kepada Allah. Makanya komunikasi yang tidak ada perantara itu sholat. Jadi tu ampai de ladda nawedding leto yolona tau massempajangnge. Makke Nabitta, halal darahnya itu. Ndak boleh, karena siolongi siba Puang Allah Ta'ala. Pada itu kong kananre ko isie, nameloki passui aja tabbuela yolo ya. Jangan ke samping, karena itu hakikatnya kita berhadapan dengan Allah. Makkitu, Pak, Bu. Nikmati berdua-duaan dengan Allah aja nih, ri lalu makkeda genna patarraka aja, pada mi sikkiri, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Iya miro na lalu 33. Kan begitu. Jadi cari bagaimana nikmat dalam beribadah. Namo de na mega, Pak. Namo dua rakami duha tako mannassa tongammui. Tapi makanja ko megai. Iya, makkiro. Jadi itu kuncinya ibadah ya. Jadi aja ta mestinya kita ada nikmat dari ibadah. Tasappai kega wettu na dena terburu-buru ki. Tapi madari toje tia pa na makanja ibadah kongka susah. Kongka inranna melo nawaja nangka napassinga e pole bangi. Wow, makanja Allahu Akbar. Wah, laisinga. Iya. Raka-raka kan begitu. Macanri pilakkaina nappa, "Ya Allah, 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 Allah," ramtanri palimanna. Ya, wettunna de nacanri lakkai, de ko millau doang, ya, gitu. Iya. Ya, kadangkala nanti ada masalah baru ibadah begitu, kan begitu. Termasuk kalau berdoa itu, Pak, ini tangan, itu diluruskan ke garisi'na lima he. Itu sibali tuh, itu dipertemukan itu. Garis dengan garis. Pasiruntu itu keseimbangan itu. Kemudian berdoa. Ada garisnya itu. Aja tosi tau. Iya. Diluruskan saja. Iya, itu kalau berdoa kepada Allah. Itu kan asma itu. 81 dengan 18. Itu kan 99. Jadi, kayaknya ulama kita dari dulu pakai itu. Saya kira, iya, na upangolongangi, Pak Bu, mamagi-magi na pabarakai Puang Allah Ta'ala. Jadi, saya hanya menyampaikan di bulan Muharram ini isi dengan ibadah. Idi mani sikkiri, istighfar, sholat sunat, iya passidekka, iya ko tulle pigau maneng, alhamdulillah. Iya ko de tulle tale salah sidina kega tulle. Iya, yang mudah di sisi kita. Agama itu tidak dipaksakan. Artinya de napassaki kada de nulle ni pigau to, tidak. Diusahakan cari ibadah-ibadah sunnah yang bisa kita tunaikan. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Masya Allah, tabarakallah. Itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Guru Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya. Ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Silahkan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita ataupun di media sosial kita, agar apa yang kita dapatkan dari dalam video ini, insya Allah bermanfaat juga bagi siapa pun yang menyaksikannya. Jangan lupa like dan subscribe video ini. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Mohon maaf bila ada salah kata. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.